Tersedia 4 buah hula hoop. Yatin akan mencoba untuk melewati lingkaran hula hoopnya dan bagaimana Yatin? Are you ready? Dan langsung saja 40 berhasil dilewati oleh Yati dengan sempurna dan langsung terbang bebas. Namanya Keiza, ada nama panjangnya juga. Nama panjangnya yaitu Kirana Keiza Saiba Putri. Panjang sekali ya. Nah, burung ini berasal dari Amerika Latin dan memiliki intelijensi yang cukup tinggi. Ya kan, kami buktikan pada kesempatan pagi hari ini. Nah, di sini Keiza akan berikan salam kepada Anda semuanya. Pengen... Nah, salamnya. Oke, sudah terdengar? Terdengar ya? Oke, terdengar. Oh, cuma lo saja. Coba kasih salam yang pas dong. Selamat pagi. Ya, itulah salam yang pas untuk Anda semuanya. Nah, hadirin sekalian, Keiza ini merupakan jenis burung parrot atau Keiza mengangguk berarti benar, tetapi nah, betul ya. Oh, bisa katanya ya. Coba kalau bisa gimana bunyi ketawanya? Mikir. Nah, betul ya bunyi ketawanya kayak gitu. Nah, ada yang tahu nggak itu suara hewan apa? Suara anjing. Coba kita tanya Keiza. Keiza, emang itu suara anjing? Benar? Oh iya benar ya. Baik hadirin sekalian, demikianlah penampilan Keiza yang menghibur Anda semuanya. Coba Keiza. Keiza masih mau tampil lagi nggak? Keiza? Tuh masih pengen lihat penampilan Keiza katanya. Keiza masih mau tampil lagi nggak? Oh, mau tampil lagi nggak? Gak mau katanya. Emang kenapa kamu tampil? Capek deh.